وعلى بيته وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم أجمعين ثم إلى رجم الأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح كتب علوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وخصوصا إلى قطب الأحوال أبو يزيد البستامي وخصوصا إلى قطب المقام الشيخ سيد عبد القادر الزيلاني وخصوصا إلى قطب البنجار الشيخ Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Allah manfa'na bi barakatihim wa ulumihim wa asrarihim fid dunya wad dunya wal akhirah. Summa ila walidina wa limasyakhina wa liustajina wa liman ahabba wa asin ilaina wa li jawil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan fi hajjal majlis Jamaah Masjid Asfiya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, lebih semangat kayaknya subuh ini nah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi bidawa mulkillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibadah. Allahumma ij'al wajhi yasurun nazirin waj'al sawti yasurus sami'in bijahin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun cintai dan yang ulun hormati, wabil khusus yang kita muliakan para habaib, para ulama dan tokoh agama, dan juga para tokoh-tokoh masyarakat Masjid Asfiya, dan juga yang kita banggakan para tutuha masyarakatnya, yang mana ulun tidak mengetahui namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat ulun kepada sampian semuanya, dan juga para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada subuh yang mulia ini masih dengan suara yang sama, jam yang sama, orang yang sama, dalam gelombang yang sama, yaitu Masjid Asfiya. Dan juga tidak lupa salawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya, zuriatnya dan pengikutnya sampai akhir zaman. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi kita menyambung akan pembacaan kita pada minggu yang lalu, yang mana pada minggu yang lalu kita bahwasanya mengetahui kelebihan angka 9 yang berkaitan di bulan Ramadan atau dengan Rasulullah. Yang pertama yaitu bahwasanya kita sudah mengetahui sebelum turunnya ayat tentang mewajibkan puasa itu turunlah ayat surah Yasin ayat 9. Yang kedua bahwasanya Nabi itu puasa sebanyak 9 kali dalam seumur hidup. Dan yang ketiga bahwasanya Nabi puasa paling rancak sebulan itu cuma 29 hari. Dan yang keempat, Ramadan kada lain adalah bulan yang ke-9. Dan yang kelima, di dalam Al-Quran itu sebertaan dimulai dengan kalimat bismillah, kecuali di surah yang ke-9 itu kada ada bismillahnya dan kada boleh kita mengucapkan bismillah. Dan yang keenam yaitu Lailatul Qadar, itu hurufnya ada 9. Dan selanjutnya pada subuh yang mulia ini kita menyambung yaitu yang ke-7, yang mana bahwasanya Lailatul Qadar itu turun paling rancak kebiasaannya yaitu hidup 27. Yang mana hidup 27 itu sama dengan
2 tambah 7 sama dengan berapa, Ding? 2 tambah 7. Iya. Jadi kalau ulun bahari apalagi halus kayak ini nah, suruh abah narakan ceramah aja. Cuma lagi bahari itu ulun juga lagi halus panggilnya gayaan aja juga. Jadi ujung-ujungnya benar ulun dipelaktar kawan-kawan bukan diran. Cuman arwah abah itu nyuruh dengarkan ceramah. Walaupun sekalinya dipelaktar duduk cuma mudahan ada berkahnya. Dan alhamdulillah sekalinya seorang gana kalah jadi penceramah. Dan juga bahari itu kalau arwah abah tuh banyak bahas tuan guru tuh dia ambilkan sidin minum nak dan pian alim. Nah, diambilkan minum makan. Tahu mau ini masih ada model kayak itu tuh ada juga lah masih. Nah itu bagus tuh. Kalau yang ada di bulan puasa kan ada kan tuan guru tuh minum aqua tuh kan. Biasanya bulan guru tuh kan cuma bisa kan ada aquaan tuh juga kan. Nah itu bagus diminum makan kesan anak supaya ada berkahnya. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi buai Lailatul Qadar itu paling rancak turun hidup 27. Karena ada hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, ujar Ubay bin Ka'ab, wallah hiya al-lailatu allati amaraha biha Rasulullah SAW. Demi Allah, ujar Ubay bin Ka'ab, malam Lailatul Qadar itu ialah malam yang memerintahkannya kami oleh Rasulullah SAW bi qiyamiha dengan sembayangan tahajud pada malam itu. Hiya malam apa itu? Lailatul sabihatin sab'u wa isrina, yaitu malam yang terang hidup 27. Jadi zaman bahari itu Ubay bin Ka'ab ini suah menyampaikan lawan kawan yang lain, lawan sahabat yang lain. Ujar Ubay bin Ka'ab, demi Allah nah Rasulullah SAW itu suah nyuruh kami sembahyang tahajud pada malam itu, dan itu kada lain adalah malam 27, dan itu kada lain adalah malam Lailatul Qadar, ujar Ubay bin Ka'ab. Wa amarataha, dan tanda-tandanya apa? Antatlu asyamsa fi sabihatin, bahwasanya terbit matahari pada siangnya itu yaumaha baidaun la syi'alaha, artinya siangnya itu putih bersih dan kada menyalingit panasnya. Cahaya matahari kada menyalingit. Biasa kita tuh menyalingit, kalau bahasa Indonesia apa ya? Kada panas memberangat lain itu. Apa? Ada panas benar lah. Tadi tahu bahasa Indonesianya nah. Nah, ujar Ubay bin Ka'ab tuh. Dan itu hadis riwayat Muslim nomor 762, dan hadis ini kada di Muslim aja, di Abi Daud ada juga, di Tirmidzi ada juga. Itu tandanya apa? Menandakan bahwasanya ini hadis, ini ucapan sahih, artinya benar daripada Rasulullah SAW. Ini ada juga buai hadis itu hadis palsu, hadis dhaif. Kalau hadis dhaif itu artinya hadis lemah. Artinya apa? Itu mengkhawatirkan bahwasanya itu bisa kada dari Rasulullah, bisa kada sampai. Kenapa? Karena salah satu nang orang sampaikan hadis itu ada orangnya nang kada tapi terpercaya. Nah, itu jadi nilai hadis itu dhaif, lemah. Dan itu boleh kita sampaikan untuk supaya umat itu tambah gairah sembahyang, tambah gairah beramal, tambah gairah untuk berbuat perbuatan kebaikan. Dan salah satu contoh hadis dhaif, kita beramalan malam nisfu Sya'ban, itu hadis dhaif. Membaca Yasin 3 kali imbas sembahyang maghrib, sembahyang tasbih imbas sembahyang isya, itu salah satu hadis yang dhaif, cuman kita bagus mengamalkan supaya kita itu bertambah gairah lawan Tuhan itu beribadah. Nah itu nang kada boleh itu hadis palsu. Jadi ada salah satu contoh hadis palsu, barang siapa begundul setiap hari Rabu sebanyak 40 kali, maka inya itu pacangan jadi orang alim yang besar.
dan itu hadis palsu. Rasulullah SAW itu kada dari Rasulullah SAW, itu cuma dari seorang orang yang hebat nama atas namakan atas Rasulullah SAW. Jadi ini suah di pesantren zaman ulun sakulah telah tak kumpul ulun ini kawan nang mana kawan itu pembebel kada pahafalan, bilanya mahafal itu pasti terdiri. Inya kelas 1 itu kalau nya sekolah pesantren pasti menghafal tasrifan dahulu, daraba daraba darabu darab darab tadarab, nah darab tadarab tuma darab tum, banyak tuh mulai tasrif 20 sampai kabu-kabu fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar dan lain-lain lah banyak. Ilmu tasrif. Jadi ada kawan ulun itu kada pendapatan orangnya tuh hafang juga. Nah, jadi salah satu kelebihan pesantren itu di zaman ulun sekolah itu kada pandang bulu nang umur selawi ada juga di dalam sekolahan itu, nang umur 20, nang umur 17 ada juga. Ada ulun semalam itu tamat SD langsung masuk ke pesantren. Nah, jadi di dalam sekolahan itu banyak kakawanan nang tua-tua nang bujang-bujanggut sudah banyak. Nang tua-tua nang bujang-bujanggut itu nang lapah mapal. Mapal tasrifan teh. Lalu entah kenapa kawanan ulun tadi itu mendengar hadis ini diamalkannya setiap hari Rabu gundul. Kada lawas tubuh sedikit gundul ulang. Gundul terus. Timbul ujung-ujungnya ujar guru kita, guru Bakit dalam ceramah sidin di pas malam tarikat, kalau ada salah itu ada malam tarikat hari Kamis kamarian, bahwasanya termasuk hadis palsu ialah orang nang setiap hari Rabu begundul sampai 40 kali. Ampi hamsidin mamalakan. Cuma sidin hibat sidin telah. Walaupun sidin itu kada pendapatan, tapi sidin itu nuntut ilmu rajin, begawian rajin. Ada nih apa sudah kada pendapatan, kada rajin, pembungulnya ambulang. Nah, itu salah satu daripada contoh hadis palsu. Tapi Pak Ai buai, ini ujar aja, Bang jualah ujar. Orang tuh nang mengamalkan nang kaya tadi setiap hari Rabu begundul ada ipiknya, ada afwahnya. Artinya orang itu kada tapi pintar berubah jadi inde pintar. Dasar ada ipiknya kata nah. Walaupun itu bahasanya hadis palsu, cuman ada juga afwahnya. Jadi sampai waya ini ulun kalau nyemen menggunting anak, ulun hari Rabu menggunting. Walaupun bahasanya itu hadis palsu, cuma ulun padakan kalau nya pembacaan itu kan bahasanya hadis palsu. Tapi kalau nya anak mamal kan silakan kan setiap hari Rabu begunting kan Bapak. Cuma anak ulun kalau nya sudah ganal ini kada ulun gundul lagi, Bang nya dihendak lagi begundul. Kalau nya lagi halus nah masih bayi-bayi itu nah. Kalau nya panjang rambutnya gundul tiap hari Rabu, begunting tiap hari Rabu, ambil afwahnya, mudahan inya pintar dan jadi orang alim juga. Walaupun itu bahwasanya kada dari Rasulullah, itu kada dari Rasulullah kata-kata tuh dari orang nang hebat, entah itu ulama atau wali Allah atau siapa kada tahu. Cuma ada nang atas namakan bahwasanya itu atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Imam Syafi'i, imam-imam nang lain itu mengakui bahwasanya malam Lailatul Qadar itu hidup 27. Ada Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri ini salah seorang wali Allah Ta'ala juga. Ujar sidin kenapa? Dasar bujur bahwasanya malam Lailatul Qadar itu hidup 27 karena apa? Di zaman itu buan Rasulullah itu perang Badar. Di zaman Rasulullah SAW pas puasaan, awal-awal puasaan di situ terjadi peperangan antara kafir Quraisy lawan buan Madinah. Kenapa jadi terjadi peperangan? Karena buan orang Makkah nih banyak pindahan ke Madinah. Sarik buan kafir Quraisy ini lalu terjadilah peperangan. Yang mana perang itu dinamakan perang Badar. Yang mana buan
buan Rasulullah SAW itu 300-an lebih, dan buan kafir Quraisy ribuan lebih, kurang lebih 1000, buan Rasulullah kurang lebih 300. Nah, ujar Imam Hasan Basri, bahwasanya pada 27 malam hidup 27 Ramadan itu, hidup 27 Ramadan itu, bahwasanya itu pas menang perang Badar. Artinya pas perang itu, malam Lailatul Qadar itu turunan bun para malaikat membantu lawan bun Rasulullah. Bayangkan buan Rasulullah 300-an, buan orang kafir Quraisy ribuan. Cuman di dalam Al-Quran yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, falam taqatuluhum walakinallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Artinya, maka tidaklah kalian yang membunuh mereka, melainkan Allah lah yang membunuh mereka. Artinya, tidaklah kalian yang melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Jadi kisahnya itu kadang jadi manang buan orang Islam, buan malaikat turunan membentuk nang musuh buan kafir Quraisy nih, bejejak salangkah, 2 langkah, 3 langkah, musuhnya ada kada panggil gulu, malaikat 4 membentuk. Bertepatan 27 Ramadan, bertepatan bahwasanya turun Lailatul Qadar. Itulah ujar Imam Hasan Al-Basri, kenapa 27 Ramadan itu dasar bujur turun Lailatul Qadar, karena menangnya Rasulullah SAW di perang Badar. Nah, pas menang perang Badar itu ada hadis Rasulullah SAW, fa'ai la yadkhulan nara ahadun syahida badrin. Artinya ujar Rasulullah SAW, siapa-siapa nang 4 perang Badar itu tidak akan masuk neraka. Buan sahabat Rasulullah nang 4 perang Badar itu tidak akan masuk neraka, berarti sama dengannya apa? Pasti masuk surga. 6 tahun berlalu sudah nih perang Badar, ada salah seorang sahabat yang berkhianat lawan Rasulullah, yang bernama siapa? Hatib bin Abu Balta'ah. Jadi kisahnya kayak itu. Ketika Rasulullah SAW di Madinah, Rasulullah SAW memerintahkan buan para sahabat bahwasanya cari ada seorang perempuan di kota Anu, inya pakai unta, ini ciri-cirinya, inya itu kurang mata-mata buhan kafir Quraisy. Jadi didatangi oleh buan sahabat, oleh buan Sayyidina Umar, sekalinya dasar bujur ada mata-mata binian membawa surat. Imbah dibaca suratnya, sekalinya napa inggit buan Nabi juga, buan sahabat Nabi juga. Nang kada lain adalah surat itu daripada Hatib bin Abu Balta'ah nang hendak mengirim melawan kafir Quraisy bagaimana keadaan di Madinah. Jadi pengkhianatnya Rasulullah SAW. Lalu dipanggillah Hatib bin Abu Balta'ah, wahai Hatib, nah ya Sayyidina Umar, panggil dulu wahai Rasulullah, jangan dulu ya Rasulullah. Anak dipanggil dulu oleh Rasulullah, sudah apa oleh Sayyidina Umar dah. Ujar Rasulullah, takuni dulu apa alasannya. Lalu ditakuni oleh buan para sahabat, ya Hatib bin Abu Balta'ah, uluni wahai Rasulullah SAW, bukannya uluni hendak kafir kada, bukannya uluni hendak murtad kada, cuma ulun wahai Rasulullah, di Makkah itu keluarga ulun ada, dan juga di Makkah keluarga ulun itu masuk Islam, dan kadede nang tukang jaga, nang tukang pelihara supaya buannya keluarga ulun ini kada dimusuhi kafir Quraisy. Jadi salah satu caranya kayak apa? Ulun naina beresuk lawan buan kafir Quraisy, kisahnya kayak itu. Nah, ulun nih bukannya karena khianat kada, ulun nih semata-mata hendak menyelamatkan keluarga ulun nang ada masih di Makkah. Itu alasan Hatib bin Abu Balta'ah. Ujar Rasulullah napa? Orang nang 4 perang Badar pasti masuk surga, tidak akan masuk neraka. Jadi dimaafkan oleh Rasulullah SAW. Kan artinya begitu hebatnya nih buan orang perang Badar toh. Sampai-sampai Pak Buai di Indonesia ini, daerah Jawa Timur itu ada yang bernama Kiai Haji Ali Mansur. Nih Bang sudah. Sidin itu antusias dengan buan perang Badar nih. Pada suatu malam tamimpi lawan buan orang nang babaju jubah putih banyak,
mendatangi lawan sidin dalam mimpi itu. Sakalinya napa yang mendatangi ini kada lain adalah buhan sahabat Nabi di perang Badar. Lalu bangunlah itu Kiai Haji Ali Mansur, daripada bangun tidurnya mengaranglah sidin syair yaitu salawat badriyah. Ya nang rajin kita dengar nang masur salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sidin tukang ngarang. Dan ini salawat di Makkah, di Arab, di Turki, di Madinah, Brunei, sampai kemana-mana disalawati orang mengumandangkan salawat sidin itu. Di zaman Presiden Gus Dur, zaman Presiden yang keempat yaitu Abdurrahman Wahid Gus Dur, ujar Presiden Gus Dur, ini berhubung terkenal syairnya, jangan sampai dikakui buhan orang luar. Kain ada nama mengakui pengarangnya aja orang luar, pengarangnya kada lain orang Indonesia, yaitu Kiai Haji Ali Mansur. Nah di zaman Presiden Gus Dur diresmiakan bahwasanya tukang karang salawat badriyah adalah yaitu Kiai Haji Ali Mansur. Jadi Indonesia ini Pak Boy banyak ulama-ulama nang karyanya itu mendunia. Kalau kita Banjar itu karyanya ialah Datu Pelampaian Kitab Sabilal Muhtadin, itu mendunia kitab sidin. Nah lalu syair tadi juga, syair itu tadi itu mendunia juga, di mana-mana dilantunkan oleh buan orang-orang pecinta selawat. Nah salawat badriyah ngarannya tuh sampai-sampai zaman Covid tadi teh, itu guru kita, guru Bakit menganjurkan kepada jamaah bila imbas sembahyang subuh amalkan salawat badriyah supaya napa kita ini terhindarkan, dijauhkan atau dihilangkan daripada penyakit Covid. Karena afwahnya 300 melawan 1000-an, kalah nang 1000-an. Kita bersalawat badriyah, mudah-mudahan buan Covid itu hilang juga. Dan alhamdulillah kita sudah kawa melewati zaman Covid. Beda lagi di zaman Covid tuh ini ya, kalau wah ini zaman sakit aja lagi pulang. Sabar larang. Baras larang, buan nang barang-barang larang. Asam apa yuk, bawang, uyah, gula, hintalo, benaikan, ya anu kembali akan lawan Tuhan. Dah itu takdir Tuhan ya. Lalu sudah kita ini cukup mensyukuri apa yang sudah diberi. Bilanya kita kau bersyukur, insya Allah kita bahagia. Orang nang sugih kaya raya bila kada bersyukur, pada bahagia ada. Nya sugih kaya cuma kada bersyukur mah aku nih asa kurang, harus asa kada kemayuan, harus pada sugih banget duit miliaran cuma asa kurang harus. Nah itu kada bersyukur, jadi kada bahagia. Nah ada nih di rumah baras ada, iwak ada, duit 10.000 20.000, cuma bersyukur aja asa bahagia dah toh. Asa tanang udah pikiran kalah nang buan orang-orang san duit miliaran. Kuncinya mudah kita kawas selalu bersyukur itu aja. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu bahwasanya malam Lailatul Qadar itu hidup 27. Lalu pulang di surah Al-Qadar. Di surah Al-Qadar itu yang berbunyi inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta matla'il fajr. Di surah itu Pak Aibuai disebutkan Lailatul Qadar 3 kali. Di ayat 1, kedua dan ketiga inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nah Lailatul Qadr sekali. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Nah Lailatul Qadr 2 kali. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Apalagi ada yang ketiga nama inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri. Nah lailatul qadri, nah jadi 3 kali itu disebutkan di surah inna anzalna. Lalu 3 kali ini pulang
kita kaliakan lawan huruf Lailatul Qadar. Huruf Lailatul Qadar kan semalam ada 9. 9 kali 3 sama dengan 27. Nah, itu isyaratnya tuh. Kalau orang menibak buntet tuh orang kayak itu marumus ya kah? Iya, kalau 9 kali 3 sama dengan 27. Jadi paling rancak Lailatul Qadar itu turun di hidup 27. Tapi kadenya pasti bang lah, kada pasti bang. Cuma paling rancak kayak itu nah. Imam Ghazali nih. Imam Ghazali sidin itu paling rancak dah betama Lailatul Qadar. Sampai-sampai sidin itu mengolah jadwal. Bilanya orang nih awal puasa hari anu maka hidupnya maka turun Lailatul Qadarnya hidup anu. Nah kayak kita ini kan puasa semalam mulai hari Selasa. Ujar Imam Ghazali, bila awal puasa itu hari Selasa atau hari Jumat, maka malam Lailatul Qadar itu hidup 27. Tuh ujar Imam Ghazali. Wah anu guru ulun umpat Muhammadiyah, ulun semalam puasa hari Senin. Oh kalaunya hari Senin, ujar Imam Ghazali bahwasanya maka turunlah Lailatul Qadar itu hidup 21. Artinya apa? Malam Lailatul Qadar itu paai buai kada kawa diketahui. Malam Lailatul Qadar itu hanyalah Tuhan yang tahu waya apa turunnya. Cuman kita ini dibanding-banding kada ada sembahyang dalam sebulanan, hidup 27 tadi barang sembahyang. Kalau kena untungan ditemu Lailatul Qadar. Ada kisah ulun guru aja tiap hari bertemu Lailatul Qadar. Maharatnya kenapa jadi tiap hari? Sekalinya ngaran bini Lailatul Qadar. Ada juga orang tamimpi asa tamimpi dengan Lailatul Qadar. Antara guring dan sadar nih, melihat bumi ini belah, melihat langit belah, di antara belah itu keluar cahaya. Soalnya tak bangunan apa burik kawan tak kamu ha. Serabu belah burik kawan tak kamu ha. Tapi ada buai amalan, nang mana amalan ini dari hadis Rasulullah SAW. Bila orang nama amalakan ini pasti ditamui Lailatul Qadar. Dan apakah itu amalannya? Jadi ada hadis Rasulullah SAW yang berbunyi dalam kitab Muslim. Qala sallallahu alaihi wasallam, man qama sanata asaba Lailatul Qadri. Hadis riwayat Muslim nomor 179. Artinya apa? Orang yang selalu sembahyang tahajud selama 1 tahun pasti orang itu kena ditamui Lailatul Qadar. Dan itu hadis Muslim, riwayat Muslim. Arti hadis ini dari Rasulullah SAW langsung, bahwasanya orang nama amalkan sembahyang tahajud istiqamah selama 1 tahun pastinya itu kena ditamui Lailatul Qadar. Bisa hendak mencobai nih mulai malam ini lah. Tiap jam 2 malam bangun terus. Ini paling bagus itu sembahyang tahajud jam 2. Paling bagusnya tuh. Jadi setiap jam 2 bangun. Jadi sembahyang tahajud 2 rakaat setiap jam 2 terus. Aina di luar bulan Ramadan tetap jalan jam 2 sembahyang tahajud sampai setahunan. Di bulan puasa akan datang tuh bertemu Lailatul Qadar tuh. Kalau nyakawa rutin sampai setahunan. Ulun alhamdulillah ada sampai pang setahunan. Takanat apalagi waya ini jarang dahulu aja emang nang tapa amal sedikit wah ini tak kurang ada juga apa di kisah ada juga wah ini nangarannya sudah tahu di dunia lapah bangun jam 2 terbangun jam 4 jam 5 terus nah
Sembayangnya itu kayak apa caranya? Sembayang sunat biasa aja boy. Cuma syaratnya kita itu harus guring dahulu. Nangaran sembayang tahajud itu harus guring dahulu. Bilanya kada guring, itu ngarannya kada sembayang tahajud, itu ngarannya sembayang tahajud. Bila ada guring, itu jatuhnya sembayang sunat mah hidup akan malam. Nah, tapi kalau nya guring dahulu, walaupun guringnya itu yang sembayang isya atau guring, bangun jam 10. Jam 10 tuh sembahyang sunat dengarani tahajud sudah. Tapi yang bagus tuh jam 2-an tadi. Nah, kalau ini jam 4 Bang Bro, jam 4 sama dengarani masih sembahyang tahajud. Ulun terserang aja lah tahajud ulun ini lah. Bulan puasa nih jam 4-an bang juga. Kadang nang jam 2 kada, jam 4 bang juga sebelum sahur, takana imbas sahur juga. Dan itu boleh. Dan itu bila kita sembahyang tahajud pas malam itu bertepatan dengan malam Lailatul Qadar, kita mendapatkan pahala bagaikan pahala 1000 bulan. Ya kalau 1000 bulan tuh 80 tahun lebih. Jadi kelebihan keistimewaan umat Nabi Muhammad dibanding dengan umat Nabi yang lain, kita ini walaupun umur handap-handap, awak kacuy-kacuy, cuman segi pahala berlipat-lipat ganda, yaitu di bulan Ramadan ini sekali kita bertemuan malam Lailatul Qadar, pahalanya bagaikan 80 tahun lebih. Tiap tahun kita sembahyang tahajud terus di bulan Ramadan, tiap tahun kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Jadi umur 10 tahun 800 tahun udah dapat pahalanya kan. Apalagi kita sudah nang tuhaleh kayak buhan bapak-bapak nang sudah umur 40-an tuh ada sedikit pahala itu nang dikumpulkan sudah kan. Sembahyang tahajud. Jadi sembahyang tahajud itu imbah berniat sengaja aku sembahyang sunat tahajud karena Allah Ta'ala itu. Nang sampelnya telah nang kita sampaikan pada subuh ini. Kalau nya hendak bagaimana aja cara sembahyang tahajud? Nyaman aja boy. Mbana angkat takbir Allah nang dalam hatinya nih. Sengaja aku sembahyang sunat tahajud 2 rakaat karena Allah Ta'ala Akbar. Surahnya apa? Qul ya ayyuhal kafirun lan qul huwallahu ahad. Jadi dah. Nah itu para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lanjut lagi kita daripada kelebihan angka 9 selanjutnya, yaitu puasanya. Angka 9, kelebihan angka 9 yang selanjutnya ialah kada lain puasanya umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah 63. 6 ditambah 3 sama dengan 9. Jadi angka 9 ini pun dengan rahasia dan makna Pak. Bagaikan ada rumus-rumusnya kayak itu lah. Dalam surah Al-Qur'an surah An-Nasr, Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ini surah menjelaskan apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan, maka lihatlah kaidah manusia banyak masuk Islam berbondong-bondong, maka memujilah olehmu akan Tuhan engkau dan minta maaflah, innahu kana tawwaba, sungguhnya Allah Ta'ala itu maha penerima taubat. Jadi ini suatu surah menjelaskan ada 2, satu berita gembira, yang kedua berita duka. Berita gembiranya apa? Bahwasanya Makkah ditaklukkan dan buan Makkah pun banyak masuk Islaman, buan Arab pun banyak masuk Islaman. Berita dukanya apa? Kada lain bahwasanya bila sudah terjadi itu Rasulullah SAW pun pacangan wafat, pacangan habis tugasnya Rasulullah SAW. Siti Fatimah mendengar surah itu menangis. Kenapa menangis? Rasulullah pacang wafat. Lalu ujar Rasulullah, "Napa wahai Siti Fatimah, kamu jangan bersedih. Karena orang yang paling pamulaan menyusul aku di surga kada lain adalah ikam wahai Siti Fatimah."
Itu ampih bersedih Siti Fatimah. Dan itulah surah yang menjelaskan bahwasanya Rasulullah SAW itu pacangan wafat. Yang terakhir yaitu bahwasanya kelebihan angka 9 yang ke-9 ialah Asmaul Husna, yaitu sebanyak 99. Hadis Rasulullah SAW, Innallaha tis'atun wa tis'ina isman mi'atu illa wahidatan man as-saha dakhala jannah. Ujar Rasulullah SAW bahwasanya bagi Allah itu ada 99 nama, yaitu 100 kurang 1. Barang siapa mengamalkannya, maka orang itu pasti masuk surga. Napa Asmaul Husna? Ya man huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, al malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar, dan seterusnya. Bagus dia amalkan Ibnu Sembayang, mengamalkan Asmaul Husna, itu amalan supaya masuk surga. Nah, itulah 9 macam daripada kelebihan angka 9 yang kita sampaikan di subuh yang mulia ini. Dan inilah kira-kira terakhir deh ini penyampaian kita. Nah, jadi di sini ulun sebelum ulun tutup, ulun banyak-banyak minta maaf kalau ada segi penyampaian ulun ini pada bulan ini ada yang kada pas atau ada yang menyinggung atau ada salah-salah kata yang kada bagus. Ulun banyak-banyak minta maaf, banyak-banyak minta rela. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Ada pantun, apa tuh pantunnya? Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau ada umur panjang, bolehlah kita diundang lagi. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Bila ada umur panjang, bolehlah kita kawin lagi. Mungkin sampai di sini saja yang kita sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.